pwisans, li bizin kouver. Azordi, nou pe trouve li bizin pran kas ar Lenn pou boul so bidze. Nou trouve li bizin donn bann Lasinn, Sinwa, enn bout dan nou lamer pou li fer enn por depes. E kan li pou fer sa por depes la, nou bann peser pou bizin vann pwason avek bann Sinwa. Ou a dire mintnan, nepli propriyeter, vinn lokater mintnan. Parski sa enn gouvernman, zot pa le krwar ki zot inn fail, toulede inn fail. Zot inn amenn sa pei la enn kalite andete sa, ou mem ou gagn per. Enn ti pei koumsa, ena 280 miliar roupi det. Kan pou ranbours tou sa la? Sa, minis finans, Pravind Jugnauth, pa vinn koze, pa dir ou, pa koz ditou lor la. Li fer tou kiksoz, li kapav ramas salte, me finans, li pa pou koze. Parski li kone sa pei la kot inn ale, pei la inn degringole. Nou retourn lor kart idantite biometrik. Sa, se, kouma mo pe dir ou, dan enn sosiete, nou bizin ena lalwa pou kapav kontrol enn sosiete. Me selman, lalwa inn fer pou fasilit lavi dimoun. Mwa, mo'nn fer lalwa. Lalwa pa'nn fer pou penaliz dimoun, pou pini dimoun, pou met dimoun dan stres. Zame lalwa ti'nn fer pou sa. Lalwa inn fer pou regle enn sosiete. Li bizin fasilite. Gouvernman la, li pena nide, li pena nanye, li pran prete tou zafer depi deor. La ou pou trouve se bann Singapourien ki vinn fer kart idantite Moris. Nou larzan, nou lamone inprime Langleter. Me kan eski nou labank santral pou inprim so prop lamone isi dan Moris? Sa sosiete la, bann la inn gat sa enn kalite, e mo pe dir ou, zot pe menase pou dan met dan prizon. Me Morisien fini deza dan prizon. Morisien kot li ete, kot inn ale, eski ou kapav al dan enn landrwa ninport dan Moris? Ou pa pou kapav ale. Ena sertin landrwa ou pa kapav rantre mem. Me nou, nou le fer enn sosiete. Mwa, ansam avek tou mo bann kamarad, dan sindika, dan politik, nou tou anvi groupe ansam, nou fer enn lafors, nou vir sa gouvernman la. Lerla nou met bann lalwa kot dimoun kapav lib marse kot li kontan dan pei la. Kot dimoun kapav fer so travay an tout liberte, li pa gagn okenn, pena sa gap ki ena la, sa, kouma dir sa, sa lekar ki ena. E ou la, ena dimoun pe tous 400 000, 500 000 roupi dan gouvernman. Ena lot dan 1 milion a 3 milion dan sekter prive. Enn CEO dan labank ki pe tous 1,5 milion roupi par mwa. Dimoun isi dan Moris, 100 000 dimoun pa pe tous 5000 roupi par mwa. 100 000 dimoun pa pe tous 5000 roupi par mwa. Aster la ou gagn enn dimoun li pe tous. Toulezour ou trouve gaspiyaz. Bann la pe dilapide, dilapide. Pena enn lafors. Tou sa bann lopozision la, ki li so MMM, PMSD, MS, MP, tou lopozision, se mem zafer sa. Demin zot gagn sans rant dan gouvernman, zot pou rantre zot. Minis pe gagn plis ki 300 000 roupi lapey. Me kot nou pe ale? E ou mem ki avoy sa bann la. Mintnan, sa zafer kart idantite la, biometrik, mo dir bien biometrik. Nou pa kont kart idantite. Nou dir ki gouvernman bizin donn dimoun leswa. Ou anvi ou pran li, ou pran li, ou pa anvi pran li, ou pa pran li. Pa vinn met presion, pa vinn met, parski zot pa pou kapav, parski li kont konstitision. Zot pa pou kapav met dimoun dan prizon. Zot pa pou kapav mete, parski kifer? Konstitision garanti liberte enn dimoun. Alor, ki zot inn koumans fer? Zot inn koumans fer dan bann minister, dan bann zidisier, bann ziz, bann mazistra, met presion lor zot pou zot mem koumanse, zot koumans tir kart idantite. Defwa mo pe koz polisie, bann polisie, zot oblize tir zot kart idantite. Aster la, aster enn kart idantite, zot pa dir ou ki pou ena apre. Inn fini fer provizion pou met ou kart, pou ou larzan ki ena dan labank, inn met, fer provizion pou met ou diagnostik medikal, setadir enn dimoun, kan enn dimoun, tou so maladi ki ena pou met li ladan. Dimoun la pa kone, li pe sarye sa, li. Kan li al dan enn lopital, li gete, kan bann la lir sa, bann la fini kone sa dimoun la, enn dimoun li pe al mor sa. Me ki gouvernman pou donn li kas pou pey, kontign pey li so pansion, tousala? Alor, sa se bann mwayin ki zot pe fer pou zot kapav kontrol lor popilasion. Parski kan enn dimoun inn travay, inn vinn vie, kan li pe koumans gagn pansion, aster la, zot dir dimoun la pa pou kapav fer kiksoz prodiktif pou lepei, alor ki bizin fer? Zot mem kone ki zot pou fer. Bon, aster, enn lot zafer mo ti pou dir zot, se ki dan kart idantite, ena enn pake danze. Sa, bann teknisien, bann la, zot kone ki kiksoz ki'nn mete ladan. Me mwa, mo dir sa kart idantite la, se ena enn hidden agenda deryer sa. Se pourkwa nou dir nou bizin lager. Nou lager pou ki gouvernman donn nou lopsion, leswa. Mem bann zenn ki pou vini, zot pou bizin gagn, bann zenn ki vinn pou gagn mazorite, mo le dir, zot bizin gagn leswa. Swa zot tir enn kart idantite ordiner, oubien enn ki ena bann ransegnman, ena bann zafer elektronik, bann chips ki mete ladan pou gard bann done ladan. Sa, lor sa ki nou dakor, mo krwar tou dimoun konpran, mo krwar tou dimoun pou avek nou lor la. Nou dimann zot tou, reget sa enn kou, revwar zot vi lor sa kart idantite la. Mersi, mo bann kamarad. Pa kone si li par la. Me sinon, nou invit kamarad Eddie Sadien. Zot, si zot kone, li'nn milite pou pa tir nouvo kart idantite kouma li ete. Me an pasan, mo salie prezans Salim Mouti. Mo salie prezans boukou bann kamarad ki'nn vini. Sirtou nou salie prezans bann kamarad zournalis pou raport sa demin dan zournal. Ou kone, nou dan sa platform la, nou pe vinn dir ou ki bann danze ena. Nou, nou vinn la pou vinn dir ou, napa rant dan sa piez la. Kamarad, les mo pou donn nou inpe bann sif ankor. Nou ena 132 vilaz. Dan sak vilaz, nou ena anviron 200 ki pa'nn tire. Kouma Mahebourg, nou ena 26 000 abitan. Mo konn preske 20 000, ladan nou ena plis ki 1500, 2000 pa'nn tire. Ou kone, pran 132 vilaz, miltipliye par 200 dimoun, li fer 26 000 dimoun. Nou ena anviron 14 000 dimoun ki res dan lavil, ki pankor tire. Rezon pou lekel nou'nn ariv lor sa sif ki nou dir ena anviron 38, 36 a 38 000 dimoun pankor tire. Nou pe mintenir, nou napa pou tire, ariv seki ariv. Kamarad, oplis-ale ki pou arive? Nou pou al dan kaso. Oplis-ale ki pou arive? Nou pou ena 100 000 roupi lamann. Nou napa pou per. Kouma kamarad Ismail finn dir, lakonstitision garanti nou liberte ek nou drwa. Taler la, kouma mo frer pe dir, zame nou pa'nn fer krim, zame nou pa'nn kokin, nou pa'nn amenn ladrog, nou pa'nn finn kouyonn dimoun, nou pa enn voler ki fer pran mo lanprint, enn semenn ou gard li, apre enn semenn ou efas li. Ou kapav donn mwa enn lozik ladan, kamarad? Kot sa lozik ete? Pena, kamarad. E kouma mo frer finn dir taler la, dan lespas enn segonn, kapav gard enn kopi de tou nou lanprint. E taler la, enn zafer ki li bien inportan, li'nn dir, dan enn miting koumsa, li tir enn foto, ena 2000 dimoun dan sa miting la. Li met sa lor lordinater, tap enn bouton. Si li anvi kone kisannla ti vinn dan miting, li tre, tre fasil avek nou foto biometrik, li gagn lalis tou dimoun. Ou kone ki pou arive? Pou al persekit nou, kamarad. Ala bann rezon parmi tan dot ki fer nou pa dakor donn nou foto biometrik e osi nou lanprint. Kamarad, les kamarad Eddy Sadien adres ou laparol, tap enn gran kout lame pou li, kamarad. Mersi. Mo dir zot bonswar e mersi pou zot prezans. Mo remersie Ayan osi ki donn mwa lokazion pou adres zot lor sa problematik ki nou apel lakart idantite. Li domaz ki mo lertan li limite, dan enn 10 minit, pou ena lapriyer, nou pou bizin poze ziska ki nou kapav rekoze ankor. Mo swete zot pou konpran sa sitiasion la. Me dan sa tigit letan ki mo ena la, mo pou sey pas de trwa enn ti mesaz avek zot ki mo espere ki sa kapav amenn zot pou reflesi. Mwa, personelman, mo dan enn lorganizasion ki apel Regroupman Travayer Sosial. Sa lorganizasion la, depi 2013, nou parmi enn group kamarad, ikonpri, mo fek tann dir, dir mwa Salim prezan, inn donn koudme depi 2013. 2013 ziska 2017, sa fer preske 4 an ki nou pe lite. Nou pe sey fer dimoun konpran ki sa kart idantite la, li enn kart, li danzere. Pa zis mo tousel ki dir sa. Cassam Uteem inn dir sa. Premie Minis inn dir sa. Or so papa finn dir sa. Nou kapav dir papa ar piti, toulede finn dir ki kart idantite li danzere, e kan zot vinn o pouvwar, zot pou bez koudpie dan kart idantite. Me malerezman, sa bann kalite dimoun la, zot bann tret, zot manter. Taler la enn kamarad fek koz lor minis ki okip TIC, inn explike kouma li enn manter. Lafwa dernie, mo tann li pe koze lor radio, mo kapav dir ou li pa konpran enn fer fout. Enn fer fout li pa konpran dan sa kouyonad kart idantite la. Si nou pe lager pandan kat bann ane, kat bann ane nou pe lager pou dir ou ki kart idantite li pa bon. Kifer kart idantite pa bon? Mo pou donn zot, ena enn depite dan parlman angle ki apel Nick Clegg. Li parmi bann premie dimoun an Angleter ki'nn dir kart idantite li danzere. E efektivman, zot ti dir kan zot rant dan pouvwar, kart idantite pou aboli dan Langleter. Efektivman, kan bann la inn rant dan pouvwar, 100 an, dan 100 zour, zot finn tir kart idantite dan Langleter ek azordi, sinpleman bann etranze ki kan rant dan Langleter, ki tir. Sinpleman, bann dimoun, kifer nou, res trankil, kamarad, nou gagn lotorizasion avek lapolis pou fer sa miting la. Ou pa dakor, ou al fer konplint dan stasion lapolis. Koze. Nou drwa, nou vinn sansibiliz ou, e sete sa nou mision. Akoz sa, mo dir ou bann kamarad, pran ti pasians, nou pou ena kamarad Eddy pou terminn so diskour, apre nou pou ena kamarad. Me ankor enn fwa, mo ti anvi dir bann kamarad prezan isi, mo prezant zot mo eskiz, si dan fason ki mo'nn koze, sa finn deranz zot, finn anbet zot, mo prezant zot mo plat eskiz, parski mo prezans isi, se pa premie miting ki mo'nn fer dan Plaine Verte. Mo'nn fer plizier miting. Selmia inn deza invit mwa, Harris Boudou inn deza invit mwa, plizier dimoun inn invit mwa, plizier miting mo finn koze dan Plaine Verte. Ankor enn fwa, mo prezant zot mo eskiz si zame dan sa ki mo'nn dir finn deranz zot, ouswa dan fason ki mo'nn dir li. Sa se mo fason, sak dimoun li ena enn fason dir kiksoz. E si zame sa fason mo pe dir li, sa pe deranz zot, me mo lintansion se pa deranz zot. Mo lintansion se amenn plizier linformasion ki kapav fer zot reflesi, kifer lakart idantite li napa bon. Enn de bann premie dimoun ki ti pe sa kart idantite la, li pa korek pou nou. Nou kart idantite ki nou ti ena avan, li 1000 fwa, li va 10 000 fwa pli bon ki sa nouvo kart idantite biometrik ki bann la pe inpoz lor ou. Eski ou kone par zour konbien kart idantite perdi dan Moris? Ena anviron 200 a 300 kart idantite perdi dan Moris toulezour. Si ou kart perdi enn premie fwa, kamarad, se 350 roupi ki ou bizin peye pou reprodwir li. Si li perdi enn deziem fwa, se 750 roupi ki ou bizin peye pou reperdi li. Si ou pe par malsans ou perdi li enn trwaziem kou, se 1500 roupi ki ou bizin peye. Kalkile la, hein, ki kantite larzan, e laplipar ditan, se bann dimoun pov. Konbien pov ena? Ou lir lagazet toulezour, ou tann dir, nespa, plis ki 100 000 dimoun gagn 5000 roupi. Mwins ki 5000 roupi par mwa. Imazine si ou perdi ou kart trwa fwa, enn vie dimoun ki pe gagn pansion. Imazine li bizin al tourn 1500 roupi pou li, li fasil sa? Par kont, sa lot kart la, avek 100 roupi, bann la ti pe fer li. Mo pa pou rant an detay. Ena plizier dimoun dan lepase. Isookhan, par exanp, dan lakour, li finn explike ki manier sa kart la, li pa bon e ki manier li danzere, ki manier kapav ena bann frod, ki manier kapav ena koripsion, ki manier ena bann kiksoz ki pa korek ki kapav fer sa kart la. Lot zafer ki mo ti anvi dir zot, mo tann minis ICT koze lor radio, li dir koumsa inn fer lakart idantite akoz sipoze ena teroris pou kapav... Me bann kamarad, ou bizin konpran, si enn teroris li anvi fer enn krim, li promne ar kart idantite li, li deside pou li mor, li pou fer sa ki li bizin fer li. Me ki savedir ou pou bizin ena so kart idantite? Lot zafer inportan pou kone par rapor a lakart idantite. Kart idantite, ou kapav fer kart idantite enn dimoun. Si enn dimoun pran so lame, li met li lor enn vit enn loto, swa lor enn vit. Apre 100 an ki sa pou disparet, amwin ki ou swiy li. Mwa, mo kapav tir ou lanprint, mo kapav fer enn legan avek ou lanprint, mo kapav kokin met li partou. Se sa nou pe dir ki lakart idantite li danzere. Mo anvi koz de zafer ar zot avan ki mo termine, parski mo trouv Raja deryer mwa, mo pe trouv Raja avek Ayan. Mo ti anvi explik zot, ena de dimoun. Enn dimoun apel Shirley Mackay, enn WPC, bann lapolis kapav konpran ki mo pe dir. Sa dimoun la, bann lapolis an Angleter ti sipoze trouv so lanprint lor enn sit de krim. Finalman, bann la ti'nn aret li. Zot dir li, to lanprint laba, twa ki inplike dan sa krim la. Li'nn bizin depans boukou larzan. Li'nn bizin sers bann exper dan Kanada. Sa zot kapav rant dan linternet, bann polisie, mo dir zot, rant dan linternet, ki apel Shirley Mackay. Get enn ti kou sa ka la kan li'nn tonbe dan lakour, ki'nn arive finalman. Finalman, li'nn prouve ki sa dimoun la, kart idantite pa kapav servi pou, on dirait, kondann enn dimoun, ek finalman, li'nn gagn so kes, e gouvernman bizin pey li sipa konbien milie liv sterlin. Enn dernie ka ki mo anvi koz ar zot, se Brandon Mayfield. Brandon Mayfield, li, on dirait, li ti enn gran avoka, enn tipe kouma Gaëtan Duval ti ete dan Lil Moris. Brandon Mayfield, an 2008, mo krwar, zot tande Madrid bombing. Dan Madrid bombing, ti ena 200 dimoun inn mor. E finalman, bann polisie dan sa pei la, zot aret li, zot dir li, to lanprint, li lor sa plastik la. Finalman, malgre ki li enn gran avoka, lor ki ground bann la inn aret li? Parski ena kelke tan de sela, sa lawyer la, Brandon Mayfield, li finn konverti, li finn rant mizilman. E akoz sa bann rezon pli prinsipal ki fer zot aret li. Sa zafer la inn roule pandan sipa konbien tan. Efektivman, finalman, li'nn resi prouve atraver larzan ki ena avek bann exper ki'nn fer sa krim la, krim la, li apel Daoud Ounane, li enn Alzerien. Ek finalman, Daoud Ounane, malgre ki li'nn inplike dan fer sa zafer la, lakour inn bizin liber li parski lakour inn trouve ki, on dirait, pa kapav servi lanprint kom enn prev dan lakour pou kondann enn dimoun. E se pou sela ki nou, mo ena boukou zafer ki mo kapav dir zot, domaz letan fer defo, me mo ti anvi signal zot enn zafer, demin ena enn gran manifestasion ki pe organize par Front Commun, ki dirize par Salim Moody ek lezot kamarad travayer sosial. Li pe pran 11 er kot Saint Mark's, li pou fini dan Zardin Konpagnie. Mo invit tou dimoun, pa zis ki ou kont kart idantite, tou sa beze ki ena. Konbien minis maye dan lazistis azordi zour? Mo aret la, mo swete vandredi, mo ena, si ou anvi tann mwa kriye, fer tapaz, mo pou fer miting dan Rose Belle demin. Alor, mo invit tou dimoun ki ena mwayin vinn ekout mwa koze, mo pou kapav koz pli longman lor bann problem ki nou pei pe fer fas. Mersi bann kamarad, ankor enn fwa, mo prezant zot mo eskiz. Miting la. Avan mo les laparol Dokter Raja Madeo, li bon mo signal ou, nou pou ena enn dernie miting lor kart idantite, vandredi le 28 avril, kelke zour avan ladat bitwar, dan lagar Victoria Port-Louis. Nou espere ki sa zour la, nou pou gagn pli boukou dimoun pou vinn ekout mesaz, e sa zour la, nou pou donn instriksion, nou pou donn direktiv ki bizin fer, parski le 28, le 29, le 30, le 30 se dat bitwar, si ou pa tir kart didantite, ki kapav ariv ou. Kamarad, mo les laparol o Dokter Raja Madeo, ki finn amenn enn long konba o nivo legal, zordi li devan ou, tap enn gran kout lame pou li. Mersi bann kamarad. Mersi bann kamarad prezan isi azordi e mersi Georges Ayan ki finn donn mwa lokazion pou koz enn tipe lor lakart biometrik. Premie zafer ki zot bizin realize, se lakart idantite, zame mwa, zame regroupman travayer sosial ti kont. Seki nou kont, se lafason ki finn met kouto anba lagorz dimoun, anba lagorz le sitwayin de Lil Moris. Inn dir zot koumsa, va dir zot oblize aksepte enn kart ki, malgre ki zot tou kone ki ena bann mankman, zot tou kone ki enn kart ki pa tenir larout, zot tou kone ki zordi si Singapour